Sadto nga panahon, kahuman san Dios himoa an kalibutan, nagpadara siya dako nga baha tungod san pagpakasala san mga tawo. Nagdamo sira nga nagsarang sa bug-os nga kalibutan, pero nahingalimtan nira an Dios. Imbis tumapod sira sa Dios, naghimo sira mga rebulto ngan tumuo sa diri ungod nga dios dida sa nagkinahanglan sira bulig. Karuyag gud san Dios nga an kada usa sa bug-os nga kalibutan makakilala sa iya ngan bumalik an kasingkasing sa iya. Sanglit naghimo an Dios san mag-upay nga plano ngan ginpili niya si Abraham. Si Abraham in naging importante gud kaupay kay pinaagi sa iya ngan sa iya lahi ginbendisyonan san Dios an bug-os nga kalibutan. Pero sa panahon san ginpili siya san Dios, diri pa niya kilala an ungod nga Dios. Sa nag-edad si Abraham 75, namatay an iya tatay nga si Terah. O Abraham, patay na an imo tatay, kita-kita na la. Kalain nga waray la kit gihapon anak. Sara, kada tuig man kit nag-ampo sa Dios an akon tatay. Ngan para diin? Diri ko maantos ini nga kaarawdan. Paano kon mamatay kit nga duha nga waray na masunod sa aton lahi? Abraham. Abraham. Oh, sino ka? Ako an Gihataasi nga Dios, an naghimo san langit ngan tuna. Karuyag ko nga bayaan mo imo nasod, an mga tawo ngan imo pamilya, ngan an pamilya san imo amay, ngan pakadto sa tuna nga akon ipapakita. Bayaan an akon nasod, pati an pamilya san akon amay? Pero kay nano? Ikaw in magiging amay san espesyal nga pamilya, ngan hihimuon ko ikaw na bantog. Abraham, hihimuon ko ikaw nga bantog nga nasod, ngan pinaagi sa imo, bebendisyonan ko an ngatanan nga pamilya sa bug-os nga kalibutan. Tanan nga pamilya sa kalibutan? Pero imposible. O Dios nga Gihataasi, paanano ko mahibabaroan nga himuon mo ini? Diri ak pareho san mga diyos-diyos nga iyo ginsisimba. Ako an Dios nga Gihataasi. Lakat sini nga dapit ngan pakadto sa lugar nga igpapakita ko sa imo. Ginoo, diri ak maaram kay nano ginsisiring mo ini sa akon. Pero kon ipapakita mo sa akon an dalan, andam ak sumunod. Si Abraham ngan si Sara nga iya asawa lumakat sa lugar san ira amay, ngan ginkuha nira ira hiagi, mga kabakahan ngan an ira mga kabulig. Abraham, pwede mo ba isumat sa akon kon diin kita makadto, ngan kon pira kit ka tuig didto mag-ukoy? Diri ak maaram, Sara. An akon la aram nga an Dios nga Gihataasi nagsiring sa akon nga bumaya ak sa lugar san akon tatay, ngan siya an magbebendisyon sa aton. Bebendisyonan kit? Nano nga klase san bendisyon an ihahatag niya sa aton, nga bisan ngani usa nga anak waray kit? Sara, an Dios nagsaad nga magkakamay-ada bantog nga nasod tikang sa akon, nga nagsiring liwat siya nga pinaagi sa aton, bebendisyonan niya an bug-os na kalibutan. Urusahon iton nga mga saad. Sara, diri ak maaram kon paanano ko ini isisiring sa imo, pero an Dios urusahon ngan ungod. Natuo ak sa iya. Ginoo, kami inmalakat na yana sin halaba nga panahon. Nano man kaharayo an amon lalaktan? Abraham, kitaa an imo palibot. Kitaa an ngatanan nga katunaan. Nakikit-an ko nga maupay ura-ura. Abraham, ini nga tuna an akon igahatag sa imo. Balitaw, karag sidngon ini ngatanan nga katunaan? Oo, Abraham, tikang sa imo ginbabakdawan, tikang dinhi sa norte, weste, este ngan katimugan. Tanan nga katunaan nga imo nakikit-an, ginahatag ko ini sa imo ngan sa imo sumurunod ngan katulinan sa waray katapusan. Waray sa katapusan ini ngatanan nga katunaan? Sara, Sara, adi na kita. Nano imo ginhihinakan? Adi na kita sini nga lugar. Nasiring an Dios sa akon nga asya ini nga lugar an iya karuyag ihatag sa akon mga katulinan. Kaurusahon, di ba? Oo, maupay iton nasaad. Kon may-ada la ak hapot na bata sa akon mga kamot, siguro matuod na ak. Sara, an gihataasi nga Dios nagsaad sini sa aton. Tapod la kit sa iya. Pabay-an naton nga siya manginano san tanan. O Ginoo nga gihataasi, ikaw an Dios nga nagtawag sa akon para kumadi sini nga lugar. Salamat san pagpili mo sa akon ngan pagbendisyon sa akon. Gindadayaw ka namon, O maluluy-on nga Dios nga akon ginhahalaran yana. Ginlibot ni Abraham an bug-os nga lugar nga ginhatag san Dios sa iya. Natuod siya san mga saad nga ginhimo san Dios, bisan waray pa sira anak ni Sara. Abraham, Abraham. Ginoo, ikaw iton? Abraham, ayaw kahadlok. Kaupod mo ak ngan poprotektahan ko ikaw, ngan maghihingaupay ka. Ginoo, naghimo ka san damo nga saad sa akon. Pero paanano man ini mahinanabo kon waray ak anak bisan la usa? Kon ako mamatay, ngatanan nga may-ada ak mahingangadto la sa akon surugoon. Abraham, tatagan ko ikaw anak. Oo, tikang mismo sa imo unod. Ginoo, paanano ak makakasiguro nga mahinanabo ini? Abraham, kitaa an mga bituon. Kaya mo ba iton ihapon? Sugad siton kadamo an imo magiging katulinan. Ihapon an mga bituon? O sige, magtitinga ak siton nga usa nga mahayag. Usa, duha, tulo, upat. Bagan naihap ko naman iton nga usa. Kinahanglan ko na liwat mag-utro. Usa, duha, tulo, upat. Karasa ko maturog. Tumuod si Abraham nga nakit-an san Dios an iya pagtuo. Nalipay an Dios sa iya ngan gintawag siya nga matadong. Abraham, Abraham, kay nano adi ka pa sa gawas? Oo, Sara. Nag-istorya sa akon an Dios nga nagsiring siya nga magkakamay-ada ak damo nga tulin. Magkakamay-ada ak anak nga lalaki tikang mismo sa akon lawas. Abraham, nagpinsar gud ak sa bug-os nga gab-i san pareho gihapon sini nga butang. Maaram ka ba nga sini nga akon pangidaron, imposible na iton. Pero napinsaran ko an solusyon. Pwede ka magkamay-ada bata pinaagi sa iba nga babayi. Pero Sara, nano imo siring? Abraham, Damo nga mga tawo an naghihimo sini pag waray sira anak. Himoa nga asawa si Hagar nga akon uripon nga taga-Ehipto, ngan burodi siya, ngan an bata nga iya ig-aanak tikang gihapon sa imo lawas, ngan magigin akon liwat. Asya iton an paagi para magkamay-ada ak hit pamilya." Namati si Abraham san siring ni Sara, ginkuha niya si Hagar, an uripon ni Sara nga iya asawa. "Hagar, kuhai ak tubig para magkamay-ada ak hit igbutang nga sabaw." Ah, burod ak nga kinahanglan ko hirutan an anak ni Abraham nga akon gindadara. Waray kabatasan, waray kaupay nga uripon. Baa, naato ka na? Diri gad ak. Kay nano diri mo iton mahimo sa imo kalugaringon? Kon diri mo siya kaya tagan anak, siguro an maupay mo buhaton mag-andam san iya pagkaon. Ginsusugo ko la ngani ikaw, sugad nga akon surugoon. Sa kada adlaw nga naagi, natigdako an aragway ni Sara ngan Hagar. Sanglit lumayas si Hagar. Hagar, uripon ni Sara, diin ka tikang, ngan tikain ka? Tikang ak sa akon amo nga si Sarai, lumayas ak. Ayaw kahadlok, Hagar, balik sa imo amo, ngan sunod la sa iya. Magkakamay-ada ka anak nga lalaki, ngan ngangaranan mo siya nga Ismael. Nabati an Dios, kay nabatian ko an imo tangis. Ginoo, ikaw an Dios nga nakita sa akon. Nakit-an mo an akon pagkinahanglan sini nga lugar, ngan gintugotan mo ak nga makakilala sa imo. Ngan bumalik si Hagar pag-ukoy sa kampo ni Abraham, ngan umabot na an panahon san iya pag-anak san lalaki. Ginngaranan ini ni Abraham nga Ismael, ngan ginhigugma ura-ura. Nanay, nanay, nakabalik na kami. Maupay iton, anak. Si Ismael in nadako nga maupay nga parapanmanwa. Kitaa kon nano iya dara sa balay. Salamat, anak. Mag-aandam na ak para sa aton panigab-i. Ginoo, damo na nga katuigan an naglabay tikang san akon pag-abot sini nga tuna. Nahinunumdom pa ak san akon una nga pagsimba sa imo sini nga altar. Abraham, ako an Dios nga gamhanan, karuyag ko magkinabuhi ka nga matadong. Oo, Ginoo. Yana, para kan Sara, magkakamay-ada siya anak. Sara? Anak? Oo, siya in magiging iroy san damo nga nasod. Ginoo, Ginoo, nagyayakan ka mahiunong kan Sara nga magkakaanak siya sa iya edad nga 95? Oo, magkakaanak siya. Bebendisyonan ko ini nga magiging anak niyo. Pero Ginoo, si Ismael akon anak, ihatag an imo bendisyon sa iya. Abraham, an imo asawa nga si Sara in maghahatag sa imo anak nga lalaki nga tikang mismo sa iya. Ngangaranan mo siya nga Isaac, kay tungod sa iya magkakamay-ada ak saad, sa iya ngan sa iya mga kaapo-apohan, tubtob sa kadayunan. Nabatian ko liwat an imo hingyap kan Ismael. Bebendisyonan ko liwat siya ngan an iya mga kaapo-apohan. Padadamuon ko sira, pero an akon saad para gud la kan Isaac. Uy, lalaki! Agaron an imo anak! Lalaki! Abraham, an aton anak kagwapo. Gintagan ak sa Dios kalipay ngan an kada tagsa nga mahibaro sini in mahingangatawa. Isaac, ikaw in milagro. Yana nasasabtan ko nga waray imposible sa Dios. Si Isaac in dumako ngan katapos paglutas sa iya, nagpakaon si Abraham. Yana nga adlaw napuno ak san kalipay tungod san akon anak nga si Isaac. Diri na usa nga bata, kundi dako na siya. Ako in nagpapasalamat sa Dios nga iya ak gintagan maupay nga grasya, ngan gintagan ak duha nga anak. Abraham, kitaa daw kon nag-inanano si Ismael. An imo anak may ginhihimo sa akon anak. Sara, ayaw kabaraka, nag-uuyag la sira. Diri, warak labot, nadiri ak nga an anak ni Hagar nga aton surugoon, magkaada bahin san aton anak. Kinahanglan palayason mo sira. Sara, palalayason sira? Anak ko liwat siya. Ginoo, nano akon hihimuon? Mahimo ko ba palayason an akon anak? Abraham, ayaw kabaraka san imo anak ngan sa iya iroy. Sunda la an siring ni Sara, ngan ako na an bahala sa ira. Babantayan ngan hihimuon ko siya nga maupay nga tawo para sa maupay nga nasod. Pero hihimuon ko an akon saad pinaagi kan Isaac. Ginoo, tungod kay nagyakan ka, hihimuon ko. Bisan masakit para sa akon, natapod ak sa imo. Sanglit ginpalarga ni Abraham si Hagar kaupod si Ismael. Kumadto sira sa desyerto ngan gintuman san Dios an iya saad. Para kan Isaac, mayda iba nga plano an Dios. Umabot an panahon nga an Dios mayda ginhimo kan Abraham nga diri niya ginlalauman. Nagnano ka, Tay? Nagtatanom ak kahoy para pag-abot san panahon, mahinunumduman ko an ginhimo san Dios ngan iya mga saad sa maabot na panahon. O, maupay iton, Tay. Mayda ba ak maibubulig? Aw, sige. Kaya mo ba balsahon ini nga tubig ngan magsaribo? Oo, kaya ko. Sugad siton. Kitaa anay. Nagtanom kami san puno kay para hinumduman an ginhimo san Dios sa aton. Anak, paghinay, mabug-at ada iton. Nay, dako na ak. Diri mo ba nakikita? Isaac, ikaw an pinakaimportante na regalo san Dios sa akon. Anak, kaya mo ba iton dad-on nga tubig ngadto sa balay para magamit san aton paningudto? Oo, Nay, kaya ko. Abraham, Abraham. Ginoo, adi ak. Kuhaa si Isaac, an imo kausa-usa nga anak nga hinigugma, ngan pakadto sa lugar san Moria, sa bukid nga akon ginpakita sa imo. Ihalad siya sa akon, parehas san halad nga susunogon. Ginoo, anak ko siya, ngan pinaagi sa iya matutuman an imo saad. Oo, Abraham, pero ako an imo Dios. San sumunod nga adlaw, nagmata si Abraham temprano. Gin-andam niya an iya gagamiton sa paghalad. Nagdara siya duha nga uripon, pati si Isaac, ngan kumadto sa lugar nga ginsiring san Dios. Tulo ka adlaw an kaharayoon san ira paglakat, tubtob sa nakit-an nira an bukid san Moria. Dinhi la kam nga duha, kay makadto kami ni Isaac sa bukid. Masimba sa Dios. ngan mabalik liwat kami. Tay? Nano, anak? Nagdara kami kahoy ngan baga, pero hain na an karnero nga susunugon? Isaac, akon hinigugma nga anak, an Dios magahatag san karnero para ighalad. Isaac? Tay! Nag-angyo an Dios sa akon nga ighalad ka. Abraham! Abraham! Ginoo! Undang! Ayaw pagpasakiti an imo anak. Yana, maaram na ak nga waray gud tubtoban an imo paghigugma sa akon, tungod kay waray ka dumiri nga ihalad sa akon an imo kausa-usa nga anak. O Ginoo, ikaw an naghatag san karnero. Salamat, Ginoo. Salamat san akon anak. Ikaw gud la an nag-usa nga Dios. Dios nga mahinatagon, nga nagahatag san amon pagkinahanglan. Higugmaon ta la ikaw, anak. Tay, higugmaon ko ikaw. Abraham, pinaagi sini nga pagsubok, nakit-an ko an imo paghigugma sa akon labaw pa san ngatanan. Ngan yana, nagsasaad ak nga bebendisyonan ko ikaw, ngan magkakamay-ada ka san damo nga mga apo, sugad san bituon sa kalangitan. An ngatanan nga nasod sini nga kalibutan inbebendisyonan ko pinaagi san imo mga apo, ngan mahibabaroan nira nga ako an imo Dios. An Dios nagsaad kan Abraham, mga bata mas damo pa sa bituon. Ngan mas damo pa san baras sa dagat. Mga bata ni Abraham an mga magturuo sa Dios. Bata ni Abraham an mga magturuo sa Dios. Mga bata ni Abraham an mga magturuo sa Dios. Mga bata ni Abraham, mga bata ni Abraham. Si Abraham ngan Sara, pareho nalagas pero nagtuo pa. Ginhatag san Dios an bata nga iya ginsaad. Mga bata ni Abraham an mga magturuo sa Dios. Mga bata ni Abraham an mga magturuo sa Dios. Mga bata ni Abraham an mga magturuo sa Dios. Mga bata ni Abraham, mga bata ni Abraham. Mga bata ni Abraham an mga magturuo sa Dios. Mga bata ni Abraham an mga magturuo sa Dios. Mga bata ni Abraham an mga magturuo sa Dios. Mga bata ni Abraham, mga bata ni Abraham. Mga bata ni Abraham an mga magturuo sa Dios. Mga bata ni Abraham, mga bata ni Abraham.